Коммуналлӑ технологисем пӗрлешӳре пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Коммуналлӑ технологисем халӗ производствӑсене юсаса ҫӗнетес тата халӑха паха коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе ӗҫлеҫҫӗ. Предприятин тӗп директорӗ Андрей Мартьянов палӑртнӑ тӑрӑх, хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта пысӑк авариллӗ лару-тӑрусем пулман. Вак-тӗвек ыйтусем сиксе тухсан вара вӑхӑтра татса панӑ. Коммуналлӑ технологисен умӗнче халӗ пысӑк ыйту тӑрать. Республикӑри ӑшӑпа тата ҫутӑпа тивӗҫтерекен тытӑмсене ҫӗнӗ схемӑпа ӗҫлемешкӗн хатӗрлемелле. Ҫак ыйтӑва депутатсем ака уйӑхӗнче хула администрацийӗнче иртнӗ канашлура пӑхса тухӗҫ. Ыйтӑва ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн пӑрӑхсен ҫулӗсене юсаса ҫӗнетмелле. Ӑна валли вара пысӑк укҫа кирлӗ. Андрей Мартьянов каланӑ тӑрӑх, пӑрӑхсен пахалӑхӗ ҫӳллӗ шайра пулмалла. Вӗсенчен тутӑхнӑ шыв юхмалла мар. Шыв температурин те ҫирӗплетсе панӑ виҫерен иртме юрамасть. Ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн хӗрӗхмӗш, аллӑмӗш ҫулӗсенчи пӑрӑхсен ҫулӗсем тата хурансем тахҫанах кивелнӗ. Вӗсен вырӑнне ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтармалла, терӗ Андрей Мартьянов. Ҫакӑн пек юсав ӗҫӗсен схемине тата инвестици программине Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче йышӑннӑ ӗнтӗ. Коммуналлӑ технологисенчи пин ытла ҫын вӑй хурать. Компани социаллӑ ыйтусене вӑхӑтра татса парать, налук тата аренда укҫине вӑхӑтра тӳлет, парӑмсене вӑраха тӑсса ямасть. Пресс-конференцире Андрей Мартьянов компани мӗнле тӗллев патне ӑнтӑлни те каласа пачӗ. Граждансен татса паман ыйтусем сиксе ан тухчӑр тесе эпир пӗтӗм вӑя хурса ӗҫлетпӗр. Халӑх пире ӑнланасса, пирӗн регионта пурӑнакансемпе хутшӑну йӗркеленсе каясса шанас килет, терӗ коммуналлӑ технологисен тӗп директорӗ. Ҫитес канмалли кунсенче ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗ. Андрей Мартьянов хӑйӗн ӗҫтешӗсене уяв ячӗпе саламларӗ. Палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама тата авариллӗ лару-тӑрусӑр ӗҫлеме вӑй-хӑват сунчӗ.